63 килограмм салмак, финал. Япония, жана Казахстан. Рецепт 4-0. Я понял. Балван. Качергасы бар екен қазақтың. Қазақ балуаны алдыға шықты. 6-4. Есеп. Үстіне шығыш керек. Енді босап шығыш керек. Қазақ балуаны өнді, шаршады. Бастаға алды. Ал бірінші периодтіле жақсы көрсетті байын. Жаңа да алшын өнді. Birinci bölüktün bitişine Jepet'ten tatlı bir işte. Challenge'ın Japon tarafı. Teşkilin ikinci bölüğü başladı. Есеп 6-4, қазақ балуаны. Ай, 6-6 есеп. Қайт ұстаменен бұрып. Қазақ ұтылды. Шаршады қазақ. Япон ұтып кетеді ұқсап көрді. Бал жоқ. Бал жоқ. Thank you.
parte del chat, más o menos. Thank you.